Tribunál Dili aplika aprezentasaun periódika ba arguidu SDA ne'ebé alegadamente komete krime droga. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sesta lorokraik ne'e, realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu droga ne'ebé komete husi arguidu ho inisiál SDA. Iha julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona uluk deklarasaun arguidu. Hafoin rona deklarasaun arguidu, tribunál kontinua kedas ba alegasaun Ministériu Públiku. Iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun preventiva ba arguidu hodi kontinua prosesu ne'e. Enkuantu defensór públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguidu, husu tribunál atu aplika aprezentasaun periódika ba arguidu. Hafoin rona tiha deklarasaun husi parte hotu, tribunál liuhusi juíza Francisca Cabral hatún despaxu hodi aplika aprezentasaun periódika ba arguidu kada semana aprezenta an iha PCIC. Defensór públiku Manuel Exposto hateten, tribunál aplika medida ne'e ba arguidu hodi kontinua halo prosesu investigasaun ba kazu ne'e. Prokuradór entende dehan katak iha fortes indísius. Maibé ha'u-nia razaun horikalan i tan ne'e prokuradór promove be prizaun preventiva. Maibé ha'u-nia pozisaun, mezmu ke fortes indísius, maibé objetivu atu aplika medidas de koasaun sira-ne'e, ne'e objetivu prosesuál. Iha kazu ne'e nesesáriu duni ita aplika prizaun preventiva. Tanba prizaun preventiva ne'e medida de koasaun ne'e be mais grave. Tanba hasai ita-nia liberdade, ita tenke ba iha prizaun para atu hodi akompaña investigasaun iha futuru. Tanba ne'e maka ita só kuandu aplika kuandu medidas de koasaun seluk la sufisiente atu ou la adekuadu atu akautela objetivu prosesuál. Durante inkéritu ne'e, será ke arguidu ne'e bele perturba inkéritu ka, ou bele dala ruma bele influensia sasin sira para a favór ba nia ka, ou bele halo lakon prova sira-ne'e. Durante buat sira-ne'e la eziste, la presiza nesesáriu aplika medidas de koasaun ne'ebé maka hasai ema nia liberdade. Naran katak nia bele akautela objetivu prosesuál, nesesáriu ona. Ministériu Públiku hasai mandadu iha loron hirak liubá autoridade seguransa hodi kaptura kedas arguidu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.